Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ July ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, vaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 18, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh a hk'e le g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, a shaꞈ 93 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve Aˍpoˍlonˉ teˇ g'aˇ chehˇ haˍ laˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ laꞈ haˉ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ keu ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, emergency, ICU tehꞈ k'oˆ ve laꞈ haˉ, yawˇ awˬ pon maˇ te piˇ maˇ hpehꞈ-o ve a yeˉ uiˍ jaˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ nyiˇ nyi hk'e g'a zuhꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ hkehˇ la leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo yaꞈ la ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo yaꞈ la htaˇ, yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ hpfuhˇ, naˆ tsuhˇ gui hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˇ ve htaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ liꞈ teˇ peˆ piˇ leh, awˬ hpfuhˇ chi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍpoˍ chi kaꞈ naˆ tsuhˇ lehˬ maꞈ chi ve htaꞈ nyi leh hawˬ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hawˬ ve le Aˍpoˍ-oˬ, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ lawꞈ leh laˇ. Naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ lawꞈ ve taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ lawꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ngaˬ naˆ tsuhˇ gu laˇ ve htaꞈ ngaˬ nyi ve, ngaˬ ICU bawehˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi g'a zuhꞈ leh ngaˬ g'awˬ taˉ ve mvuhˇ haw hpfuhˇ, awˬ hpfuhˇ chi ma ma bvuhꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ 93 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ ve, ngaˬ teˇ co-e g'awˬ laˬ ve mvuhˇ haw htaꞈ G'uiˬsha a hk'e le piˇ la taˉ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'aw ngaˬ hawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Covid ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'awˬ tuˬ ve mvuhˇ haw a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Covid 19 ve naˬ beuˬ chi awˬ, chaw yaˇ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo leh chaw yaˇ ve shaˉ g'awˬ caˆ htaꞈ tsuhˇ piˇ lawˬ ve pa taw, shaˉ g'awˬ maˇ g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, naˬ hehˇ laˇ k'oˆ leh, yawˇ shaˉ g'awˬ tuˬ ve oxygen tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ haw maˇ cawˬ. Chi pa taw mvuhˇ haw g'a keu g'awˬ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ Sagaing tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ hpawˇ lo Hk'aˬ le k'oˆ ve venˇ teˇ venˇ cawˬ ve, hpehꞈ maˇ jaˇ. Bon maˍ paˍ shaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ nyiˇ shehˆ chi hpaˇ suh ve, teˇ nyi teˇ nyi chaw teˇ nyiˇ shehˆ chi suh chehˇ ve venˇ. Chi hk'e Covid hpehꞈ laˇ k'o, shaˉ g'awˬ tuˬ ve oxygen awˬ bawˆ maˇ cawˬ ceˇ. Hpu cawˬ a leh ca vuiˬ toˉ kaꞈ maˇ g'a. Shi aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Ca ve teˇ nyi a yeˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ haw oxygen bawˆ teˇ bawˆ ve teˇ dehˍ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpu hiˉ shehˉ piˇ vuiˬ g'aꞈ maˇ g'a ceˇ. Nawˬ cawˬ ve a ciˉ pehꞈ laˇ cawˬ hk'aw lo a shaꞈ suh la yoˬ maˇ hpehꞈ-o, nyiˇ chi shehˉ piˇ laˇ k'oˆ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, hk'a lehˬ gu faˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Covid 19 ve naˬ beuˬ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve awˬ bon k'oˆ ve chi, a hk'e le laiˉ laiˉ ngaˬ hui hpu maˇ piˇ piˇ te g'a taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o, hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui a yiˇ maˇ taˍ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'ai leh nawˇ la ve, awˬ yanˇ gaˬ-o mvuhˇ nyi yawˇ hk'aw yawˇ tawˆ la ve, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve, mvuhˇ nyi g'euˆ hk'aˬ ma chiˆ ve, hk'aˬ ma hehnˇ ve, hk'aˬ hk'e ceh hpehˇ tuˬ ve, chaw yaˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e ceh k'o awˬ bon cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ awˬ pon k'o hk'aˬ hk'e ceh k'o awˬ bon cawˬ ve hk'a peu-eˬ a shiˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi g'euˆ chi ve lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ leh chaw yaˇ htaꞈ luˬ tuˬ te ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ suh piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon mvuhˇ nyi g'euˆ chi ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve. Mvuhˇ nyi g'euˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve caˬ cehˬ caˬ yeˬ teˇ hpaˍ yeˬ la ve, suhˉ veˆ maˍ veˆ teˇ hpaˍ veˆ la ve, mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw g'a hpehꞈ ve kaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui paw la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ k'awˇ ha pa uˉ peunˍ hk'aw hu leh 10 ha pa k'o paw ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Awˬ ha pa k'oˆ ve chaw awˬ nyi aꞈ g'aw ve, awˬ nyi k'oˆ ve chaw taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ aꞈ k'awꞈ shawˍ ve. Taˇ vaˇ k'oˆ ve chaw awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ, taˇ hkuiˇ k'oˆ k'o awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ. Hk'aw mvuhˇ nyi g'euˆ chi ve chaw ngaˬ hui awˬ pon mvuhˇ Taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ hk'a te peˬ laˇ pa taw, awˬ nyi teˇ hpaˍ cawˬ la, awˬ nyi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ shiˉ awˬ shiˉ awˬ ha pa, awˬ ha pa k'awꞈ te leh, awˬ leh meuˇ k'o awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, awˬ nyi chi teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui mvuhˇ nyi g'euˆ chi teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ chehˇ ve law. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve law. Mvuhˇ nyi g'euˆ maˇ cawˬ a laˇ k'o, mvuhˇ cha maˇ lehˬ a laˇ k'o, mvuhˇ nyi maˇ tawˆ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le. Hk'aˬ ve teˇ maˬ ca tehˇ g'a tuˬ ve le. Mvuhˇ nyi g'euˆ chi ve aꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yuˬ leh tehˇ g'a tuˬ ve le. Taˇ hkuiˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ miˍ teˇ hpaˍ, ไฟฟ้า teˇ hpaˍ yuˬ leh ba ve k'oˆ loˬ, ba ve oˇ ve chi mvuhˇ nyi g'euˆ maˇ ca tehˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mvuhˇ nyi g'euˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ k'oˆ leh taˇ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ g'euˆ piˇ laˇ ve mvuhˇ nyi g'euˆ chiˆ jaˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve law. Maˇ loˍ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ. Peuˬ k'o, mvuhˇ haw, yaꞈ sheh Covid naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo a naˍ g'a ve chaw teˇ ceuˬ mvuhˇ haw a yiˆ uiˍ jaˇ, mvuhˇ haw shaˉ g'a g'awˬ tuˬ ve, awˬ baˬ awˬ g'awˬ ve ceh maˇ lawꞈ, chaw naˬ hk'aw hk'aw keu leh g'awˬ tcuh ve mehˆ k'o maˇ hpehꞈ-o ve, mvuhˇ haw chi teˇ hpaˍ chaw le, ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve oxygen. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw chi ve cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve aꞈ kehˉ awˬ leuˉ cawˬ laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Tawˇ pa te k'o 20 cawˬ cawˇ ve 25 cawˬ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ hpehꞈ-o. K'o 20 cawˬ cawˇ ve 15 ceh k'awꞈ yawˇ k'ai laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ. Chi teˇ hkui Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ maˬ tawˆ la ve, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo zuhꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, naˬ hk'awˇ hk'aw lo oxygen k'o mvuhˇ haw keu a piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ chehˇ kuiˬ hk'oˆ taˆ laˇ-oˬ. Naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ maˇ la ve, aˬ htoꞈ ma te laˇ ve saˍ laꞈ, aˬ htoꞈ ma te laˇ ve saˍ laꞈ maw, ngaˬ meh mvuhˇ hpe taˆ-e-oˬ k'oˆ leh, awˬ nawˬ oxygen piˇ laˇ cawˇ ve nitrogen piˇ a ve law, nitrogen k'oˆ chaw k'awꞈ lawˬ jaˇ leh mvuhˇ hpe taˆ-e puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, hk'e te ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve mvuhˇ haw k'oˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Mvuhˇ haw maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ mvuhˇ haw hk'e le hpehꞈ ve, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a, ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon te a laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ haw piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi awˬ g'a vuiˬ g'awˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw naˬ hpehꞈ laˇ k'o g'a vuiˬ g'awˬ ve, teˇ bawˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ k'o nyi shehˇ ce shehˆ shehˇ ce teˇ pawˆ g'awˬ ve, chaw shiˉ yoˬ teˇ pawˆ yaꞈ la k'o mvuhˇ haw shaˉ g'awˬ hpfuhˇ shehˆ shehˇ ce awˇ shehˇ ce ngaˇ shehˇ ce, 10 nyi g'a g'awˬ k'o lehˬ mvuhˇ haw hpfuhˇ ceh tiˉ kaꞈ 40 shehˇ hpaˆ k'ai tuˬ ve. Yaꞈ sheh lawˇ pfuhˍ lonˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ piˇ g'a g'awˬ laˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇ haw awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ hk'e le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ haw laiˉ laiˉ piˇ laˇ ve mehˬ. Teˇ nyi le ngaˬ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇ haw awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ g'a g'awˬ chehˇ ve, chi ve awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, iˉ kaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ g'a piˇ a. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e heuˆ hpehꞈ ve, yehˇ gaˇ hk'e yehˇ hpehꞈ ve, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ g'uiˬ iˉ kaˆ lehˬ 70% cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ g'uiˬ maˇ caˇ maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ hk'a leh suhˍ nyiˇ maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ, iˉ kaˆ awˬ te shawˉ naꞈ maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw iˉ kaˆ awˬ g'a dawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ ce ve chaw kaꞈ iˉ kaˆ awˬ g'a dawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to ma chaw awˬ g'uiˬ k'oˆ ve iˉ kaˆ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh G'uiˬsha te taˍ ve pa taw yoˬ. Iˉ kaˆ chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve, dawˬ e g'a ve, tsuhˇ e g'a ve, hehˇ e g'a ve, hk'aˬ hk'e te g'a g'a ve, awˬ leh meuˇ k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve iˉ kaˆ dawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve iˉ kaˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te g'a laˇ? Ngaˬ hui maˇ te g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laˇ lehˇ piˇ laˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo ca guˇ to ve te aˉ leh teˇ pawˆ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ yaꞈ nyi k'o Jawˇdanˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ gaˬ leh, oˇ Neˍbawˇ hk'aw, Neˍbawˇ hk'aw hk'oˆ lo Moˉseˍ awˬ leh meuˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ nyi aˉ kuiˬ lo ca guˇ aˉ kuiˬ awˬ paˇ lo, oˇ kaˬ lo cawˬ ve yehˬ hk'aw lo iˉ kaˆ vuiˬ dawˬ ve, shehˆ dawˬ laˬ g'a piˇ ve iˉ kaˆ teˇ bawˇ ve, teˇ liˆ, teˇ liˆ, teˇ liˆ kaꞈ a ciˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ nyi k'o teˇ liˆ k'oˆ loˬ naˉ, teˇ liˆ ve iˉ kaˆ bawˇ a Aˍmeˍriˆkaˍ hpu shehˆ dawˬ laˬ g'a piˇ aˉ ve, yawˇ hui ve Jawˇdanˍ ve hpu k'o nyiˇ dawˬ laˬ. K'o iˉ kaˆ chi hk'e ceh ceh hk'aˆ ve iˉ kaˆ g'a vuiˬ dawˬ aˉ ve teˇ peuˬ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, vuiˬ dawˬ, vuiˬ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o vuiˬ maˇ g'a, iˉ kaˆ hpu ceh kaꞈ hk'aˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ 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 a hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naˬ bawehˬ duˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ hk'aw hk'oˆ lo tcuhˉ peu laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laˇ lehˇ piˇ laˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le. Venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ le, teˇ miˆ teˇ lai hk'aˬ ma hk'aˆ ve le ca k'oˆ a nyi. Oˇ venˇ shaꞈ uiˍ k'o shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve miˬguiˬ chi, Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hui g'aꞈ maˇ peuˬ chehˇ kaꞈ maˇ peuˬ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ chi maˇ maˇ g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ vuiˬ ve yoˬ, miˬguiˬ vuiˬ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na k'o vuiˬ maˇ g'a miˬguiˬ chi aꞈ. Chaw yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˇ haꞈ shaˉ ve pa taw, yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ hpu piˇ ve hk'e ceh tiˉ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve miˬguiˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui g'a yaˇ chehˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve, chi awˬ hk'aw lo tawˆ la ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu shi shehˉ teˇ hpaˍ, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ, chi a hk'e le laˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, chi ve htaꞈ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, veh leh g'aˇ hteꞈ duˇ leh g'aˇ hteꞈ hawˉ lehˬ leh paw sha tuˬ te chehˇ ve chaw ngaw maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve miˬguiˬ chi nawˬ ceh tiˉ chehˇ tuˬ ngaˬ ceh tiˉ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ aˉ ve chaw k'aꞈ chehˇ aˉ ve miˬguiˬ, ngaˬ suh ve hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ laˬ ve tuˬ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ chehˇ tuˬ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ taˇ veh taˇ hawˇ caˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo, hk'a co-e chi co-e chaw yaˇ chehˇ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve miˬguiˬ chi ngaˬ hui geh g'a taˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ haw ve leh gawˬ ve, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi shehˆ yaˇ g'uiˬ mvuhˇ yeˬ yaˇ piˇ laˇ ve, k'o k'o mvuhˇ kaˆ yaˇ piˇ laˇ ve, mvuhˇ goˇ yaˇ piˇ laˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha chi hk'e te piˇ laˇ ve, mvuhˇ goˇ htaˇ ve haw jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui a htoꞈ ma te gawˬ ve loˍ laˇ k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te le. Air condition k'oˆ ve aircon g'a keu ve yoˬ, air g'a keu ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, aˬ miˍ hpfuhˇ peuˬ ve g'a piˇ peuˬ maˇ jaˇ, hpfuhˇ peuˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇ haw gawˬ lehˬ ve ngaˬ hui g'a ve awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ te yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi haw ve kaꞈ gawˬ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ maˇ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve haw ve gawˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ g'a piˇ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ leh ca k'oˆ maˇ peuˬ ve shaˉ hpaꞈ laꞈ hpaꞈ teˇ hpaˍ nyi a htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh a hk'e le piˇ laˇ taˍ ve chi ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ k'a gaˬ hk'a biˇ cawˬ ve, chaw haiˬ chaw daꞈ maˇ fuiˍ-aw G'uiˬsha hk'a shuˍ-ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon g'a taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh lo a hk'e le g'a taˍ ve awˬ bon chi ma ma cawˬ ve pa taw, htanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nawˬ mawˇ k'aw mvuhˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yawˇ chehˇ tuˬ teˇ maˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ e kaˇ tcuh ve, ngaˬ maˇ te gaˇ k'oˆ ve haˉ te, hpu g'a pehꞈ laˇ ve mehˬ k'oˆ ve, eˬ pehꞈ laˇ k'oˆ ve, awˬ e tcuh piˇ ve kanˉ te peuˬ. Nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ te peuˬ. Ngaˬ nawˬ ve kanˉ te peuˬ pa taw, ngaˬ hpu pehꞈ k'oˆ ve, eˬ oˇ hk'e k'o laˇ sheˍ. Neˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ shawˍ maˍ laˇ tuˬ ve cawˬ ve, nawˬ ngaˬ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo 900 pa chehˇ ve, teˇ nyi ve aꞈ hk'aˬ ma g'a yuˬ tuˬ ve le. Teˇ nyi ve aꞈ ngaˬ g'oˇ peˬ hk'aw nawˬ chehˇ ve, ngaˬ caˇ keu ve nawˬ caˇ ve, teˇ nyi hk'aˬ ma g'a yuˬ tuˬ ve le. Peuˬ htaˇ nawˬ aꞈ g'a k'awꞈ paw e ve, suhˉ yoˬ lo g'a k'awꞈ paw ve ngaˬ g'a naˬ ve, ngaˬ awˬ suhˍ g'a sheˆ ve, awˬ hpfuhˇ ve hk'aˬ ma g'a yuˬ tuˬ ve le. Nawˬ k'awꞈ paw tawˆ a htaˇ nawˬ aꞈ ngaˬ cuˉ tawˍ ve, cuˉ tawˍ hpfuhˇ teˇ nyi k'o hk'aˬ ma g'a yuˬ tuˬ ve le. Peuˬ k'o nawˬ aꞈ ngaˬ g'a k'awꞈ haꞈ shaˉ ve, pehˉ keu g'a htiˇ a ve pehˉ keu hpfuhˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o nawˬ tcuh piˇ keu g'a k'awꞈ tu ve, ngaˬ zuhꞈ muiˉ k'a, zuhꞈ miˇ maˇ cawˬ naˉ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hawˍ a laˇ k'o nawˬ g'a te, nawˬ awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ chehˇ haꞈ laˇ k'o, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ g'a zuhꞈ nawˬ ceˬ g'a te ve, nawˬ veuꞈ k'aˇ g'a tsuhˇ fuiˉ laˇ ve, nawˬ g'a te caˍ laˇ ve, nawˬ g'a te laˇ ve teˇ hpaˍ teˇ nyi hk'aˬ ma g'a yuˬ tuˬ ve le. Shawˍ a nyi htaˇ teˇ nyi tiˉ kaꞈ awˬ chi shehˉ hpaˆ k'ai tuˬ. Oˇ htaˇ yaˇ ehˉ chi k'o, ngaˬ e-oˬ, ngaˬ k'oˆ yaꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon taˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ hui aꞈ hu laˇ paw laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve, ngaˬ hui aꞈ te laˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui mehˆ g'aˇ hpfuhˇ g'a piˇ ve hk'e k'o, awˬ ha shehˉ awˬ hiˉ shehˉ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ chi hk'e piˇ peuˬ kaꞈ, ngaˬ hui hpu piˇ peuˬ kaꞈ yawˇ hui te laˇ taˍ ve awˬ bon chi maˇ caˇ peuˬ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, te teh taˍ laˇ ve, a hk'e le laˇ leh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh a hk'e le g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ ve lehˬ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ bon maˍ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, awˬ hkawˇ cawˬ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve law k'o, g'aw nyi leh chiˇ mvuh. G'aw nyi k'oˆ ve chi, nawˬ g'a ve aꞈ k'oˆ ve, nawˬ geh cawˬ ve aꞈ k'oˆ ve, nawˬ geh maˇ cawˬ ve aꞈ g'aw k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ hk'aˬ ma g'a ve, hk'aˬ ma cawˬ ve, nawˬ geh hk'aˬ ma ngawˉ ve le. Oˇ ve aꞈ g'aw nyi k'oˆ ve, g'aw nyi nawˬ geh cawˬ ve teˇ hpaˍ, nawˬ awˬ pon laꞈ haˉ maˇ loˍ cawˇ caweh ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ geh hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve. Ca lawˇ k'aˉ mvuhˇ 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, bon htaꞈ g'aw nyi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'oˆ ve, nawˬ g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'aw nyi k'o g'aw maˇ peuˬ. Hk'anˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon aˬ nawˬ g'aw nyi peuˬ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ chiˇ mvuh sheˍ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ nyi tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, nawˬ maˇ g'a hpehꞈ a ve, chi teˇ hkui shu Covid naˬ beuꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ a. Htoꞈ ma pa taw maˇ g'a hpehꞈ sheˍ ve le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, oˇ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Shu kanˉ htiˍ ve, htaꞈ kehˬ pfuhˇ ve, shu naˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e le maˇ tuꞈ hkanˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui k'oˆ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'o, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ceh tiˉ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ceh tiˉ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, ngaˬ hui ceh tiˉ awˬ bon maˇ g'a ve tehꞈ dawˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ maˇ g'a ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ maˇ g'a ve le. Nawˬ maˇ keunˍ ve pa taw maˇ g'a ve. Ca ngaˬ maˇ keunˍ ve pa taw G'uiˬsha ngaˬ maˇ piˇ laˇ ve awˬ bon chi ma maˇ cawˬ sheˍ ve. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ dawˇ nyi nyi chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ chehˇ ve, nawˬ hpui lawˇ hk'oˆ keu teh ve caˇ tuˬ, awˬ chiˇ daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ nawˬ caˇ mehˍ chehˇ ve, a shu yawˇ yehˬ hk'aw ha leh k'a pyawˬ pyawˬ g'aˇ chehˇ ve, oˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, hpfuhˇ vuiˬ maˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi pa taw, cawˬ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aw nyi peuˬ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ a nyi leh k'awꞈ shawˍ a nyi leh, oˇ chi hk'e ceh ceh kaꞈ awˬ bon g'a ve k'oˆ leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, Yawˇbaˆ hk'e le naˉ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e htaˇ htaꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a ngawˉ a ve, ngaˬ hui g'a ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a chehˇ ve yehˬ, ngaˬ hui g'a ciˇ toˇ chehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ taˍ leh, ngaˬ hui hk'a hpehꞈ g'a g'a ve, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw hk'a gaˬ la ve hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha geh laˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ loˍ cawehˇ leh ngaˬ hui g'a maˇ keunˍ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ e laˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, taˇ k'awꞈ hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te taˍ ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ yuˬ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ teˇ maˬ kaꞈ, Yawˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ hpehꞈ ve pa taw chiˇ mvuh k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon, ngaˬ hui maˇ g'a ve awˬ bon hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh tiˉ cawˬ ve. Awˬ bon hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ awˬ peuˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ 3:17, 19 awˬ hk'aw lo, ti mi awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a ve, a pehˉ meuˇ hk'oˆ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo awˉ k'aꞈ nuˇ ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Haˍbaˍkuˆ shiˍ a ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ peuˇ awˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha g'a ve k'o, G'uiˬsha cuˇ chehˇ k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh a hk'e le g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ laˇ peuˬ. G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Nyi ma co ha awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ peuˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui g'a toˆ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ le le, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yehˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw tawˆ e ve maˇ k'oˆ, ti mi hk'aw g'a k'ai ve maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ lo g'a k'ai ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve, hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ maˇ hpehꞈ la ve, g'a naˬ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ leh a hk'e le laiˉ laiˉ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ a ve ceh kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh tiˉ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ htawˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve teˇ ceuˬ nyi ma hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ lehˬ nawˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mvuhˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Bon hkawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˬ mehˍ.